Takarjala Pailabanga o family picnic thangwi tongmani jorao kisasuk themrang rok bai lama kasuwi botok khlaijakha malkhungni driver rokno khobwi malkhung bisingo tongnai kwbangkuk bororok. Patimungo cash rang, totrani rangchakni chain tei mobile phone segwi tlangsakha. Patimungno twi botok khlaijaknairokni bisingo nukjakha uanama tei kwmangmung. Ang gari o rokjak ko sakani gari o se ang gari khutuli ini manse ang gari tangmani ini manse nwng aro tam sa nini no ang gari bang ang sa wai sa sa. Hingke omo se phantok somoi malai todrai todrai semka todrai simi yang sokoni bulu no naiba no. Swkang puila khe Agartala bridge o Kalibangan bridge o khe ano khe latha bai latha kolok bai was kotorma bai bukha ya kubo. Aro koi tongnai borok ni ba? Ang sini ya bono. Nini bo jaga aphuru. Oro a jaga o Kalibangan mura o. Nini gari habai rok tongo. Nini gari o rok tongo. Khorok bwswk? Khoroksa, khoroknwi de khoroktham bwrwi masa tongo. A bwrwi last o khe Kalibangan phaiye, o bridge o phaiye, ano bokhorok thap, ang bokhorok waisa bui rw phaikha, ang tamni abo bokhorok tamni ang lengma hai wngkha. Bridge o kasukha. Bridge o kasuwi latha koloma koloma twiwi chwngno bukha. Buma pore chwng pali aro mini misil wng ba paiwi chwng Tagodolo thalaijago, Tagodolo thanao thangwi chwng phantogo kasujago, phantogo kasuwi ano lamao kasuwi gari bisingo soklai ano yak twk sotonwi totra sepkha. Mobile display thangjagani. Norok koi jona tongmani gari o? Norok koi jona tongmani? Norok koi jona tongmani? Chwng total phato thangphuru aat jona rok wngna na jera? Chwng total gari o chwng tin jona, tin jona khe thangmani. To chwng thaino phirogwi tongmani, borok bai chwng kaham kheno kok salaiwi, milmisol kheno chwng walai to Tiprasa, Tiprasa walai ba tam mannai. Chwng nijera nijera ba hinwi no chwng bus kheno phaimani, haiphano borok bujina naiya. Chini manai driver borok khoroknwi no bar bar, bar bar attack khaio. To chwng obono bongno bujoknani bar bar chajok phano borok bujokna jaga thangyani bagwi borok omo hai khlaikha tini. Chwng to family kaisa thangmani, chwng kunu omo ni ya, chwng family kaisa tini berai nai phaina. Chwngno jotono chwng family milogwi no tlango. Chwng to borok bai omo hai rok wngani uansugwi bo maya. To borok chini manaini je gari o borokno borok thujak ba borok je chuak nwngwi, borok aro borok totally borok chuak nwngjak. Tei borok tini kok samani totally bongni kunu sai se maya borok on di sao kok sao borok bujokna se naiya chwng bar bar borokno bujoknani tei buchi rwnani naikha. Chwng oro phailaimani ba joto nailainani phaiba, susto kheno chwng joto nogo thanglai khe chao. Kebo chwng walai khe Tiprasa Tiprasa chwngno chini no man sorman thangmani chwng bar bar, bar bar bujokno naikha. Haiphano borok bar bar phirogwi chwng bai kok chini bwrwi bwsarokno yak tisao, chini chwngno daga raging khaio, dagaro, chwngno lama kasuo, tai chini driver rokno buo, abo hai ta. Chwng khe to ko chwng chini family kaisa bai batwi jotono komo khe thangma khe chwrai bo tongo, chwng dara jotono ema khe thanglaio, chwng aat jona thanglaimani, gari tinta, to puila chwng duita thangmani, hwnkhe chwng bar bar, bar bar bongno chwng chini logi thangnai rokbo jotono bujoknani naikha. Tei jotoni parani borokno borokni je basa tei bongni je bebohar je latha bai kotor kotor latha bai je babe bwrwi bwsano borok buna naio, je chwngno attack khaina naio, abo aro je parani borok jotono chup chajakliya chwng tei chwng bongno bujorokna bo naikha a kokno je chwng Tiprasa, Tiprasa. Emne borok bongni logi o bwrwi bo tongo, a bwrwi bo yak tisao borok. A bwrwi bo yak tisao. Bongna logi tongnai chwla rok bo yak tisao. Emne borok chwla char jona bwrwi saichung omo hai ta. Hwnkhe chwng to susto babe thango, chwng susto babe nai phirokmani. To borok chwng borok bai kunu kok hamya saya. Chwng plus chwng chini gari bai aram se chwng phai tongmani. Borok no chuak nwngjak chini gari o thui tong phaio. Rokoi tong phaio, hwnkhe chwng, takhuk chwng tao thangsinai, chini gari ni kosidi hima se borok hwnkha hwnkhe chini gari o chwng je parking, je gari ni je parking, je borok je swnamjak, a jaga thaio no, joto no a jaga no gari chwng parking khaijak, borok ni bo aro khaijak, joto borok no aro khlaio, hwnkhe borok chini gari o phai, ain babe borok rokowi chuak phekjak rokojak. Hwnkhe chwng a jaga o bongno kodi hinwi sama jaga se nwng sanai sabo. Tei khaklap dagaro, aboni pore khe nwng sanai sabo. Obo hai wngwi eka a borokni je bukhuk abo logi tongnai bo kok sitra sawi walai tonglaikha, hwnkhe ang bongno mana khaina thang tini ano sunse borok lathi rwui engo oko je harwago ano khiklai rohorkha. Omo hai ta. Hwnkhe norok FIR khaikha? Chwng thangkha, chwng Takarjala police station o chwng thangwi je chini je kubui, je reality no chwng thangwi chwng complaint darj khai kabukha, FIR khai kabukha, je gari number, je culprit, je babai tini chwngno bo omo hai khlaikha. Kwbangma borok tini hamjakgwi aro nainani thangnai borok tongwi mano, tei aro lasiwi mano, borokni sakao omo hai incident tang thung, obono ang kaisa justice tei norokni thani ang obono koimung tongo ta. FIR, bo PS no FIR khlaikha? Chwng Takarjala PS o borokni mungwi tei gari soho, bongni number soho chwng FIR khaikha. Mung samani, mung tamo mung? Mung to tongo, tabo aro chwng je sininai je gari number, borokno romkha hwnkhe no totally borok bebak no manjaknai. Ehe, nwng mung sama te mung tamo? Mung to ang bongno siniya, but mwkhang nukha hwnkhe ang sinio ta. Bothor khe Palibanga. Palibanga je Gairing, je o jaga, je berai khiri thaio chwng thanglaimani. Norok khe koijona tongmani? Chwng je thangmani hwnkha hwnkhe chwng to, chwng family kaisa thango. Eko chini, eko ani mwnai Domin thango, ani mwnai tei khoroksa bo tong tong, driver bo thango, tei dara bachwi, tei ani kwkwi, obo hai khe jotono chwng yar mare jotono hai kheno chwng kaisa thansa khe thanglaimani. Tei chwng total eight member thango, chwng aat jona ta. Borok khe gari driver ta na? Borok khe gari driver. Borok bo injure wngkha? Borok bo tini injure wngkha, bono belai khe bukha a jaga o no. Koijona injure wngkha norok? Total injure wngkha to chini joto no wngkha. Karon mana khlai thani o borok yak lai belai chwngno yak talok sibikha. Tei norok nugwi bo mano. Chini mobile hoite chini bwrwi bwsani je jumkar, je mala, aborok bebak totally kwmai thangkha, ani juta wngthung, ani mobile bo tabuk ani yago kwrwi. Obo hai ta. Norok to tabuk bojak phaikha? Chwng tabuk chini Kherengbar hospital o chwng treatment ni bagwi chwng oro tabuk phaijak ta. Ani mung bo to Sojol Debbarma. Para? Para eng Anando Nagar ta.